Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Mazdy MX-30. Na początek mały pokaz. Zobaczcie, jak genialnie otwierają się drzwi. Najpierw te przednie, a później te z tyłu. Cudo! Fakt. Jest to niepraktyczne i w zasadzie mało potrzebne, bo fotel przedni również można przesunąć i pochylić, przez co pewnie dałoby się tam wsiąść na tył, bez otwierania tych drzwi, ale przyznacie, że wygląda to super. I jest to oczywiście nawiązanie do Mazdy RX-8, czyli ostatniego auta z silnikiem Wankla, jaki miała Mazda. Niestety, MX-30 to nie jest auto z silnikiem Wankla, tylko to jest auto w pełni elektryczne. Jest to w ogóle pierwszy w pełni elektryczny model Mazdy, która, podobnie jak w przypadku aut spalinowych, taki tutaj, postanowiła pójść nieco inną drogą niż wszyscy. I to począwszy od wyglądu, bo przyznacie, że MX-30 nie wygląda jak inne auta na rynku, ma swój styl. Oczywiście, po przodzie od razu widać, że jest to Mazda, a tak samo i sztandarowy kolor Ruby Red nieco podpowiada, ale już z profilu czy z tyłu wygląda no tak nietuzinkowo. W ogóle ten tył trochę wygląda dla mnie, jakby auto miało założoną czapkę z daszkiem, tylko tak tył naprzód. Ale naprawdę, podoba mi się ten coupé styl. Jest ładnie i klasycznie dla Mazdy, czyli auto nie jest przesadzone, czy tam ostentacyjne i to mi się podoba, bo ostatnio dużo aut elektrycznych z wyglądu aż krzyczy: patrz na mnie, jestem inny, jestem elektryczny. Mazda aż tak tego nie robi i to mi się podoba. Mazda MX-30 jest też dość małym autem, a jej długość to 4395 mm, szerokość 1795 mm, a wysokość to 1555 mm. Rozstaw osi to 2655, a prześwit to 1300 mm, czyli 13 cm. Chociaż jak na takie wymiary, to bagażnik jest całkiem akceptowalny i jego pojemność to 366 litrów. Oczywiście, część bagażnika, jak zwykle, zajmują kable, które w sumie na upartego dałoby się wrzucić tutaj pod tą podłogę. Bo tu, jak widzicie, jest taki wkład, który można wywalić i uzyskać jeszcze nieco więcej przestrzeni. Poza tym, po położeniu kanapy uzyskujemy 1171 litrów i w miarę płaską podłogę. A w sumie to taki mały problem logistyczny, bo żeby położyć tylną kanapę, to trzeba otworzyć pierwsze drzwi, potem te tylne drzwi i dopiero wtedy dosięgniemy do oparcia. To powinno się robić z poziomu kufra. Dobra, to wskakujemy na tył, gdzie jest zaskakująco dużo miejsca. No dobra, nieco przesadziłem, ale ja mam 186 cm wzrostu i się mieszczę. Co prawda ledwo bo ledwo, ale da się tu usiąść. Z tyłu mamy podłokietnik z 2 miejscami na napoje i tylko jeden gazetownik. Aha, i z tyłu jest dość ciemno, bo jednak te szybki są dość małe. Szkoda też, że fotel jest elektrycznie przesuwany, bo to trwa wieki. Z przodu jest oczywiście dużo wygodniej i tak jak mówiłem, fotel jest regulowany elektrycznie. Ale w zasadzie to może być elektryczny, bo 2 pierwsze poziomy wyposażenia mają manualne fotele, więc elektryczne fotele to opcja. Kierownica jest już zawsze regulowana manualnie i to w 2 płaszczyznach. To pora na deskę rozdzielczą, która to już klasycznie dla Mazdy jest minimalistyczna i ładna. Niestety, dodano coś, czego nie lubię, czyli dodatkowy ekran z dotykowym sterowaniem klimatyzacji. Na szczęście jednak, obok ekranu są wciąż fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji, które są znacznie wygodniejsze. Tak już może być. Druga rzecz, która się rzuca w oczy, to wykończenie korkiem. Tak, korkiem. W sumie lepsze to na pewno niż Piano Black, więc mi się podoba. Nie podoba mi się za to to. Tak, daszek nad zegarami kosmicznie skrzypi podczas dotykania. Na szczęście na trasie jest już cisza. To znaczy w mieście, bo to auto się nadaje na trasę, ale o tym będzie później. Pozostałe elementy czasem tylko pod naciskiem skrzypią, a jakość materiałów jest niezła. Nieźle wyglądają też przegródki, schowki oraz złącza, których w kabinie jest naprawdę dużo. Nie mówiłem jeszcze nic o pozostałych 2 ekranach, bo poza panelem od klimatyzacji jest jeszcze ten od multimediów oraz cyfrowe zegary. Zacznę od tych drugich, bo są super. Proste, eleganckie i wyglądają niemal jak analogowe. To ja rozumiem i to mi się bardzo podoba. Drugi ekran od multimediów również ma dość minimalistyczne i takie eleganckie grafiki i co ciekawe, nie jest dotykowy. I to nawet na postoju, bo był taki okres, że Mazda na postoju tylko pozwalała na działanie dotyku w ekranie, a podczas jazdy już wszystko odbywało się za pomocą pokrętła i przycisków.
Tutaj są tylko pokrętła i przyciski i jest to wygodne poza przeglądaniem czy tam wpisywaniem adresów w nawigację. Niestety system nie działa super płynnie i miewa przycięcia. Dobra, ale pora zajrzeć pod maskę i pod podwozie. Tak jak mówiłem wcześniej, Mazda poszła nieco inną drogą i w MX-30 mamy naprawdę mały silnik i małe baterie, jak na auto w pełni elektryczne. Silnik ma moc 145 koni oraz generuje 270 Nm i naprawdę jest mały. W sensie, zobaczcie ile miejsca jest pod maską, tutaj spokojnie można by wygospodarować jakiś mały schowek, na przykład na kable. Z tym, że chyba wiem, dlaczego nie ma tu takiego schowka. Ze względu na zasięg i brak możliwości pojechania tym autem w trasę. No i tu dochodzimy do największego paradoksu i zarazem wady aut elektrycznych i Mazdy MX-30. Silnik o mocy 145 koni spokojnie można przeżyć, bo to wcale nie jest tak mało, ale już baterie o pojemności 35,5 kWh są super małe. Są na tyle małe, że producent deklaruje 200 km zasięgu, a jak sami wiecie, osiągnięcie deklarowanych zasięgów wymaga jazdy w stylu mistrza eco-drivingu, a i to czasem nie wystarcza. Chociaż tutaj muszę przyznać, że moje spalanie MX-30 ciągle oscylowało między 17 a 20 kWh w mieście, a jak się postarałem, to miałem przez chwilę i 15. Więc wydaje mi się, że faktycznie dałoby się zrobić te 190-200 km w mieście. Chociaż ja robiłem wciąż maksymalnie 150-160 km. No ale nawet zakładając te 200 km, to jest mało, mało i jeszcze raz mało. I co najlepsze, Mazda specjalnie tak zrobiła, bo obliczyła, że średnio dziennie potrzebujemy od 40 do 50 km zasięgu, więc takie auto można ładować co na przykład 4-5 dni i to wystarczy. Z tym, że przez takie rozumowanie to musi być nasze drugie auto, no bo trasa jest niemożliwa. Niemożliwa, bo przy 140 auto paliło mi 32 kWh, więc zasięg wtedy spada do 100 km. Tak, 100 km. Przy 120 jest już nieco lepiej i zużycie prądu wynosi 24 kWh, ale i to oznacza bardzo mały zasięg. Ja tego kompletnie nie kupuję i nie rozumiem. Ale wróćmy do tego paradoksu, bo MX-30 mało pali właśnie przez to, że ma małe akumulatory, czyli waży mało. Mało jak na elektryka oczywiście, bo Mazda waży 1645 kg, co jest niezłym wynikiem. A przez to, że jest lekka, to i prowadzi się lepiej i ma lepszy komfort resorowania, a i osiągi jak na 145 koni są wystarczające. Chociaż też MX-30 nie jeździ jak taki typowy elektryk, bo tutaj moc jest zaskakująco płynnie rozwijana, bez takiego nagłego kopnięcia w plecy, który znamy z innych elektryków. Auto ma napęd naprzód i pierwsza setka na liczniku powinna się pojawić po 9,7 sekundy, co ja oczywiście zweryfikowałem. Wynik to powtarzalne 9,5 sekundy, czyli ładnie. Elastyczność też jest niezła, ale tylko tak do 110-120 km/h, dalej już auto wyczuwalnie puchnie i nie jedzie. Zresztą prędkość maksymalna to 140 km/h, choć mi na autostradzie udało się zrobić nawet 144 km/h. Wariat. Samochód przy tym wszystkim bardzo neutralnie i naturalnie się prowadzi i jest po prostu przyjemny w jeździe. Szkoda tylko tego zasięgu. No wybaczcie, ale ja tego nie rozumiem, bo to nagle staje się typowym drugim autem w domu, a jak mam kupić drugie auto w domu, to wolałbym kupić chociażby MX-5, żeby to auto dawało przyjemność z jazdy i było właśnie kabrioletem, a nie elektrykiem, który jest drogi. Jest drogi jak każdy elektryk, chociaż i tak Mazda chwali się, że do 140 tysięcy złotych nie znajdziemy drugiego tak dobrze wyposażonego auta elektrycznego. I faktycznie, wyposażenie jest niezłe w tej cenie, ale wciąż mówimy o aucie za minimum 143 tysiące złotych. A to dużo jak na auto tylko do miasta, prawda? Fakt, jest całkiem ładna, przestronna jak na swoje wymiary, dobrze się prowadzi, ma niezłe wyposażenie i można nawet powiedzieć, że ociera się o premium. Ale jednak posiada małe wpadki ze skrzypiącymi elementami oraz ma mały zasięg. Tak, będę się tego czepiał, mimo iż Mazda tak chciała, ale ja tego nie rozumiem i ja tego nie kupuję. Cześć!